Bismillahirrahmanirrahim. Si kung ngaran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil hakim. Swallay mataw ko pakaantapan yanon. Giyaya sumanga ayat ko kitab pimbay-baytan. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nas wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Inu kebeloy ko mga manusia apakah memesa kaya ilahami ko mamaapad kiran. Sa Peteron, apa maka iktirang kaso mga manusia gupa manutulang kakusira na miyamaratiaya. Amataan na adna bagian nirana pangkata na mapurus ikukad na niran. Petero uda pamaratiaya. Amataan ya at titu balik mata mapayag. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal 'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Mataan ayakad na niyo naswalla, sumiyadin ko mga langit agusulupa si ikumiyakan na malungan. Urian niya namitek na kawaras, titandingan niyan sumambebetad. Da maka penapaat inunta ko uriano idinian, giutuman swalla akad na niyo, naswaswatan niyos kanian, inok kanu di penanadem. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Rong kanu pekandud langon dien di walla abnar mataan askanian ipepenagipoon ku kapepengaden orean yan kesuin yan maden kambelasan yan sumyamarat yaya guping gelebkiran sumanga pipiasa kauntol nasusira na de pamarat yaya na adna bagian irana inum na pelikabu gusik sa amali pedes sabab kudairan kaparat yaya. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Skanian sumimbaal kwalungan na masindo gusto ulana maliwanag na dinyang kaiyanuto kung mga derpa, kaaniyo katukawe sa mga bilangan o mga ragun gusto itungan, da kukiad na saya wala inunta na sabab ko benar, ginyan sempadan magusay sa mga tanda ko pagtawa kitutumangkad. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Mataan na adna matatagu ko gi ikapakasembi o gagawa gusto dondo. Gusto inadwala ko mga langit gusto lupa at titu mga tanda ko pagtawakipan ng gila. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Mataan na susira na liran ikelek sukim beratmuan kami. Gumia tumu iran sukawiya ku dunia gumia suwat siranon gusiran na sumanga ayatami na pakalilipataniran. Ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun.
Nasiran man nadar pairan sonaraka sabab kuping gelebekiran. Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im. Mataan nasusiranam yang maratiaya guping gelebekiran sumanga pipia na turun sirano kadnaniran ko surga sabab ko para tiayairan pepemangundes ko kababaaniran sumanga lawasaig si ko mga surga apakalma. Da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Aya pangniran roo na suti kaya Allah, na aya giiran roo ikukurmata na salam, na aya muri ko pangniran na supudi narkwalla akad na mga kaadn. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Na upama ka penggagaani wala ko mga manusia sumarata, lagi dugi ini yang kiran kang gagaani ko mapia, na mining gulalang kiran dun so taalik kiran ko kabinasa, na bubutawana nami so sirana diran ikelek sukim berat mawaan kami ko kadedegiran, agi isiran merumpa-rumpak. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna 'anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massah kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Naigira amin isugot ko manusia sumurala, na mangnir kami ko kai igaian, udi na muuntud udi na gumaganat, na kagi apukas na mirun sumuralar kanian, na initarus yan din sukauong kirian, lagi dudar kami pangni ko murala amin isugaton, lagi dayama nakiaperasi ko mga malawani kuping gulaw layran. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ. Na saben-saben narabini na sami sumya gepi-gepi de pagtaw kumyaw na aniyo guanian derwa kasiran. Amini taling umakiran umanga sugukiran sumanga raraya gekarina. Na desiran para tiaya. Lagi daya manakam belas yami ko pagtawa mga raratayungar. Thumma ja'alnakum khalaifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Orian ya nabielu ya miskanu wa miya makasambi kulupa ko orianiran. Kapagilay nami wantuna ipenggulaw laaniyo. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Naigira apu pengadian kiran sumanga ayatami yang mga rarayag, nagi iterono serana diirani kelek sukim berat mua antar kami, abgay kasa pepengadian na salakaw si udi na sambi ingkas kanian, terwang kaya Muhammad, adirakan kepatoto bako sambi iskanian puun ko pantag ko ginawa ko, da pagunutang ko arwar ko ipagila humrakan, mataan asakan na ikelekakan na may kasorang ko sukad ng ko susiksa kwalungan na mala. Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wa la adrakum bih faqad labithtu fikum umran min qablih afala ta'qilun. Terwangka, aupama ka kabaya wala na dikorkan waya ka pangadian,
gudinian rekan waya pakitu kawan. Na sabna ramia teyakor kanoko kawi agakang kodo penaya. Beda sabutiu. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. Na beedna lawana derwaka kota wa inang kubiyen swalla sa kabukeg. Udina pia kambu kegian sumanga ayatian. Mata anaya adi pekaslang samaliwanag sumanga raratay ungar. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. Napsim beunirana salakau ku Allah su dikiran pekabina sagu dikiran pekaumpia. Gugi iran terun asirana yana pemakaugu perkami si ikwalla. Teruangka beudna penutul niu kwalla adini yang katawan si iko mangalangit agu sulupa sotes kanian. Gumapuro akaawatian koy pepenakoto iranun. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. Nada aki adna ku mga manusia arwarku o kita isa. Nada siran pagayunayon. Na uda suka teruam yaw na apuun ku kadna naka. Na miya kukum siran dun kudiran pagayunayunan. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Nagiiran teruon. Inu ada ini turuno na tanda apuun ku kadnanian. Na terwangka. Asumi gagaib na ayabu apupa aron na swalla. Nanayaw kanu kamataan nasakan na pedakuniwa pedkukina nayaw. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. Na igira apia kata amame sumanga manusia salimu ko oriano murala amini sugat kiran. Na samauto na adna antanganira na marata ku mga ayatami. Teruangka aswalla imagaani kabadal ko antangan na marata. Mataan na sumanga sugu miya mga malaikat na ipsuratiran supupagan tangan niyo. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Sekanian supepekalalakaung kanuniang ko kalupaan gusuk kaludan. Taman sa igira amia kada kanu ko kapal. Gunian siran ketasan sabab kun dua manaut. Na mababaya siran sa sabab roo. Na mau masiranan dua mabegergus siran dan saliu begelapun kum bela-bela. Na matang kedira na mata na siran na kiatang kalan siran. Na mangni siran ku Allah sa tulabus niranon suka pangni. Sa ibeto sabta kaming kasi na mataan na mabeloy kamid na pedkumia manalamat. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا
ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Na kagi asabtanian siran, na samo to na siran na pepenganiaya siran kolo pasadiuntol. Hei mga manusia, so kapepenganiaya niyo na si ibu pekatan ako mga ginawa niyo. Sawitin niyo sa di matay so kawiyawiyag ko dunia. Urian niya na si ekanor kami pekandud na penutul namir kano suping gulaw laniyo. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ayat na ibarato kawiyawiyak ko dunia na lagi duwig piyakatorona miskanya na puun ko kawang. Na minisaba po na kaya pakasusugu mga ngutukulupa. Pedun sup kekano mga manusia gusto mga ayam. Taman sa igira amian ditaro lupa so parayasan yan gu kaperasan. Na maantang ukirko na mataan na siran na keparoleran sugunaon. Na makataling umawon susugu na meko kagagawe udi na kadaundo. Na belwe nami otwa lagi du piragun, lagi du beda maadun kagae, lagi daya agi mi kasempada magusay ko mga tanda ko pagtawa pepemikiran niran. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Naswalla na iptawagyan sa surga aing da kalilintad. Guturuun yan sa tawa kabayaian ko o kita makauuntol. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Bagian usirana mi pipia sumapia gu adnay pagumanon. Na di kakuluban sumanga para siran samay tamagu kahinaan, siran mani mga tao ko surga, siran narun siranun din makakakal. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Guad na bagian sirana ming gagalabag ko mga rarata abalas sa marata alagidian. Gu kakuluban siran sa kahinaan. Da makalinding kiran ko siksa wala. Lagi dubak ya kuluban sumanga para siran sa sabaad ko gagawi amiyang irang kirm. Siran man ni mga tao ko naraka. Siran narun siranon din makakakal. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Nasiik walungan na kalimuda mikiran langon. Urian yan at teroona mi ko sirana miya manakuto. Gegenek kano ko derpa iyo. Skano waguso ini pamanakuto niyo. Napakasesenggayaan na misiran. Na teroono ini pamanakuto iran. Da amir kano suguuna kiya simbaan niyor kami. Fakafa billahi shahidan baynana wa baynakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Na kiyasanaan swalla asaksir kami agusi erkano mataan na aya betadami na diyemidin katawani kapsimbaan niyor kami. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat
وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ro'uden kata pengeo umani Isa aginawa sumyang galebekian napakan dudun siran ko Allah akad na nirana benar na makawatang kiran supyang beela nirana kabukeg. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Terwangka antawa ai pembegir kanusa pagperapuun ko kawang gusto lupa. Ino antawa ai makapapaar ko kanag gusto mga kailay. Gu antawa ai pepekagmaw ko uyag-uyag apuun ko miyatay. Gu antawa ai pepekagmaw ko miyatay apuun ko uyag-uyag. Gu antawa ai giindiator ko kaulawla. Naptero uniran denaswalla. Na terwangka inon yu dikelekan. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. Nagitu man swalla akad na niwa benar. Nada auriano benar inun tasribat na anda manaya ikap telikudiu. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Lagi daya akiatang keduka terukad dan kakosirana miya manung kelid. Mataan nasiran na disiran mapaparatiaya. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. Terwangka abaad na pedkoy pepemana ko tuniyo atawa pepenagi poon ko kapangaden oriania na keswinian maden. Terwangka aswalla ay pepenagi poon ko kapangaden oriania na keswinian maden na ande manaya ikap telikudiu. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. Terwangka abaad na pedkoy pepemana ko tuniyo atawa pekaturo ko benar. Terwangka aswalla ipekaturo ko benar. Inusu pekaturo ko benar aya patuta unutan. Antawa asudinian ketuun solalan udi turwa na inukan wai ande manaya ikip kukum niyo ko ribet. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. Nada apugunutan kada kelangkiran arwar saarangan. Mataan naso arangan nada akibeginian aguna ko benar amay tubu. Mataan naswalla nakatawan yan sugiiran gulaulaan. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Nada ko betadeng kaya Quran ubagi imbebasa apun ku salakaw ku Allah. Na ugaid na ini tanto kumiyaw na aniya na mga kitab. Gu ini usay ko mga kukuman. Da asang kaamadadalmo na puun ku kadna no mga kaadn. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Inuiran gi terwa apim bebeas kanyano Muhammad. Terwangka abagay kanu sa sura alagi diyan gupanung genoy kanu sa sadensa kegegani wasalakaw ko Allah was kanu imanga benar. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله
كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Kena kapia kambu kegiran suderan seseba suka taur kanian. Guda kirampan maka taling umasu ta'awilian. Lagi dia suki apa kambu kega usirana miyauna aniran ko mga kitab. Na pamimikiran ang kasumiyam betaduki akhiran ko mga derwaka. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin. Na adna pedkirana tawa mapaparatiyayaon. Gu adna pedkirana tawa dirun mapaparatiaya. Nasukadnan ka imatao ko pepemaminasa. Wa in kadzabuka faqul li 'amali wa lakum 'amalukum antum bari'un mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Na ubekairan pakapembukega na terwangka arkakan sugelebekakan narkiyo sugelebekio skano na angias kano ko giikong gelebekan nasakan na angias ako ko giinyong gelebekan. Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u as-summa walau kanu la ya'qilun. Na adna pedkirana tawa pepemakinegeng kairan inuska mapekaneg ka sumanga bengal apia pensiran nada mga sabutiran. Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-'umya walau kanu la yubsirun. Guad na pedkirana tawa pegilaing kanian inuska keturo ka sumanga buta apia pensiran na disiran pemakanuno. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun. Mataan aswalla na dinyan selimbutan sumanga manusia samay tubu. Naugaid na sumanga manusia ipselimbut ko mga ginawairan. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i Allahi wa ma kanu muhtadin. Nasi kwalungan na kalimudan yang kiran. Na lagi dubeda amini targirang ku dunia arwar ko isa kauras ko kadaundo sama kakikilalay siran sabna ramyalugi susiran apia kambu kagiran sukim berat muaan ko Allah guda siran maka kedeg sa untol. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Naamay ka pakiilaya mirka susabad ko ididiyan dia mikira na siksa udi na tangan na miska na si isiran kami bupekandud urian ya naswallai saksi ko giiran gulaulaan. Walikulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Na umani pagtaw na adna suguun na amay ka makau masusugukiran na kukumensiran sa untol asiran na disiran kasalimbutan. Wa yaquluna mata hadha al-wa'du in kuntum sadiqin. Nagiitero na andad ng kaiyadiyan Diyos kanu na mamataang kanu. Qul la amliku li nafsi darran wa la naf'an illa ma sha'a Allah. Likulli ummatin ajal. Idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Terwangka, ada mi papaarakan narko ginawa kuwa kabinasa. Agu da umpia inunta sa kabaya wallah. Ad narko umani pagtawa taalik. Na igira amya kau maso taalik kiran. Nadiran kisendud sa isa kauras gudiran keketeng. Qul ara'aytum in atakum adhabuhu bayatan aw nahara madha yasta'jilu minhu al-mujrimun. Terwangka, aigda iyo amay kamakat taling umar kanu susiksa iyan ko gagawi udi na daundo. Anto na apa ni penggagaan ano no mga raratay ungar. Athumma idha ma waqa'a amantum bih
الآن وقد كنتم به تستعجلون. Ino asa urian yana igira amia katana soseksana perat yayaan ibu. Ino a iman tubu ika perat yayan iu asabna ragiya supepegelo kalokaniyo. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Urian yana teruung kuserana depa maginuntulan. Ta'aminiyo soseksa tatap. Da imbelas rekanu arwar kuping gelebekiyo. ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Napaki penutuliran nerka ino benar sekanian teruangka. Uwai, ibet ko kadnang ko ka mata anaya ati tua benar. Nadin yudin kepala guyen. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adhab wa qudiya bainahum bil qist wa hum la yudhlamun. Na upama kamataan narko umani isa ginawa ada paginuntulan. Songani na sisi ikulu palangon. Na mataan na iyaw niyan utos sa ginawa niyan. Na misol niran suka sendit ko masa akasan dengiran ko seksa. Na makukum siran sa untol asiran na disiran kasalimbutan. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ala inna wa'dallahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Bedi mataan arko Allah sungani na sisi iku mga langit agusulupa. Bedi mataan na sudiyan di wallah na benar. Na ugaid na sukada kelangkiran na diiran katawan. Huwa yuhyi wa yumitu wa ilayhi turja'un. Sekanian ipepenguya gup sebab ko kapatay gurung kanu pekanduda. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hei mga manusia, sabnar adnam ya kaumar kanu wa tuma apuun ko kadnaniyo. Gubulong ko ngane na sisi ko mga rarb. Gu toruan gu limu kumyamarat yaya agiya Qur'anaya. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Terwangka asabab ku gagaw Allah gu sabab ku limu yan na sabab roon apakapipia a iran na ginawa iran kagyuto itum adi supupenimu oniran. Qul ara'aytum ma anzala Allah lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allah adhina lakum am 'ala Allah taftarun. Terwangka aig de iyo ko ini turun rekanu walla apaguper na bielo ini tu haram gu halal terwangka berkanu ini sugu walla antawa apageng kubnius walla. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna aktharahum la yashkurun. Na antum na ai arangan usiran ay pegeng kubiran ko Allah su kabukag ku kebulusaniran ko walungan na kiyama mataan as wala na titu malay gagaw ko mga manusia na ugaid na sukada kelangkiran na disiran penalamat. Wa ma takunu fi sya'ni wa ma tatlu minhu min Qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu 'an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wa la fis samaa ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Nada ketaguan reka abtad guda aka pengadian ka ko Quran guda ama penggelebeki wa gelebek abadis kami imanga saksir kanu ko masa agi inyuron king gulalan
Nada maka pegema ko kadna naka atimbang bukol pong si iko lupagu si iko langit. Guda amay to adig yuto guda amala. Abdi matatagu ko lah makfula kitab mapayag. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Tanudan kamataan as sumangat tabanga wala nada pangan demiran. Gudisiran makam buku kualungan na mauri. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillahi dhalika huwal fawzul azim. Siran namia maratiaya gumia mananggila. Bagian iran sumapia tutul ku kawiya ku dunia gusu akhirat. Di kesambian sumanga kateru Allah. Diutuman naskanian sudah agamala. Wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'an huwa as-sami'ul alim. Na ubaka mapakambuko o kateruiran. Mataan na sumenang narkwalla langon. Sekalian supupukan gematau. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka in yattabi'una illa adh-dhanna wa in hum illa yakhrusun. Tanudan kamataan arkwalla susisi iku mga langit gu susisi iku lupa. Nada ku pegunutan o sirana pepenung genu isiran sa salakaw kuwalla o mga sakutuwa walla. Da pegunutan irana rawar kuwarangan kabesiran den dipangsar. Huwallazi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Sekanian sumia dener kano ko gagawi kaang kanoron pepekadeke gusudon dewa pepekabegay samaliwanag mataan na adna mata taguro umanati tu mga tanda ko pagtawa pepemamakinagsiran. Qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu huwal ghaniyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ard in 'indakum min sultanin bihadha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Peter Iran, aku minuwas wallah sawata iyan, sutis kanian, skanian ada emap kenunian, rekian susisi iku mga langit gu susisi iku lupa, da karina niyo saya, inon yugi iterwa makapantag kuwala sudin yu katawan. Qul inna alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Terwangka, amataan nasiran ay pegeng kubiran kuwala so kabukag na disiran makaselang samaliwanag. Mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al-'adhab ash-shadid thumma nudhiquhum al-'adhab ash-shadid bima kanu yakfurun. Matag saged suka pepegintawiran ku dunia. Orian ya nasi isiran rekami pekandud. Na orian ya napakita amana mikiran susiksa sangat sabab ku kiaung kiriran. Watlu alayhim naba Nuhin idh qala liqawmihi ya qawmi in kana kabura alaykum maqami إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Napangadiing kakiran ya Muhammad sututulan konoh guene na piteruyan ko pagtaunian. Hei pagtawakan, obar kano mi pepened sukata tagu akan rekano gu suka pepekit tademi akan rekano ko mga ayat wallah na subus wallahi siari gengko na teksan iyo penggulaulaan iyo raksu pepemana koto niyo orian ya na di kakendungan rekano so penggulaulaan iyo
na urian ya na densan yurakan sadin yurakan den teelika. Fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa 'ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Na utalikod kano na da piang niya kan rekano wasukay da asukay akan inunta so sisi ko Allah na inisugurakan na kabaluyakan na padkumim babayurantang ko Allah. Fakadzabuhu fanajjaynahu wa man ma'ahu fil fulk waja'alnahum khalaifa wa aghraqna alladhina kadzabu biayatina fanzur kayfa kana 'aqibatul munzirin. Na piakambu kegiran sekanian na siya betamis kanian nagu sumanga pedian ko kapal gu bielu ya misirana miya makasambi ko lupa na inil demi so sirana piakambu kegiran sumanga ayatami na pamimikiran ang kasumiyam betaduki akhiran ko pia maka ikhtiara dan para tiaya. Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qawmihim فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Orian ya nasibu na meko kay pusian sa mga sugusu pagtawiran na miniu may rangkiran sa mga rarayag karina na dairan din para tiaya asopya kambu kegiran guni. Lagi dia aka petutupi ami ku mga puso o mga malawani. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi biayatina fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Orian ya nasibu mi ko kay pusiran so Musa aguso Harun ko Fir'aun aguso mga uluan ko pagtaunian darak so mga tanda ami na besiran din ni maratabat. Gumia beluy sira na pagtawa mga beradusa. Falamma ja'ahumul haqqu min 'indina qalu inna hadha lasihrun mubin. Na kagi amakau makiran subnara puun ku hadapan nami na pitiru iran mata anaya at titu balik mata ama payag. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun. Pitiru Musa inun yugi iterwa ko benar ko waktu kiapa kauman yang rekano ibalik mata ino balik mata ini na dipekaslang sa maliwanag sa mga balik mata. Qalu ajitana litalfitana amma wajadna alayhi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Pitiru iran baaya kiapa katalingumang kar kami na pekiawaan kar kami so kapita miyato na meron so mga loksami guani umakwa adua so kapaar ko lupa na diemis kanu peratiayaan. Wa qala Fir'aun utuni bikulli sahirin alim. Na pitiru Fir'aun awitan yurakan sulangwan ubalik mata ama pasang. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Na kagi amakau masu mga balik mata na pitiru kiranu Musa itugniyo iipagitugyo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Na kagi amitugsiran na pitiru Musa asumini talinguman yun na balik mata mataan aswalla na perataan yan dinuto mataan aswalla na dinya pakapemetasan sugalab ko pemaminasa. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Na tuntun wala subnar sabab ko mga kateruyan apiyam yagwud sumanga raratay ungar. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qawmihi ala khawfin min Fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna Fir'auna la'alin fil ardi wa innahu lamina al-musrifin.
nada ami maratiaya Musa arwarku muriata wasabala ko pagtau Firaun maka pantag sakalak ko Firaun nagu sumanga naku dekiran sabenian siran pangarasi namataan na so Firaun na titu mangangarasi ko lupa gumataan as kanya na pedun ko mga malawani. Waqala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Napitero o Musa, hey pagtawakan, oskano na piaratiaya ni Yuswallah, nas kaniyang buis sarigi ni oskano ng bebayuran tang kano. Faqalu ala Allahi tawakkalna, Rabbana la taj'alna fitnatan lilqawmi adh-dhalimin. Napiterwiran, aswallay siyariga nami, kadna nami di kaming kambeluya pangangarasyan o pagtawa mga derwaka. Wanajjina birahmatika minal qawmil kafirin. Gusabab ko limu ka na po ka sa kaming kakupagtawa miya mangungkir. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Na inilah mami ko Musa gusto pagarinian. Ambeel kano sarko pagtaw niyo sa mga walay sa Misir. Gutagwin niyo sa mga walay niyo sa giisembayangan. Gupamayandag niyo sa sambayang. Napapanutuling kasama piya sumya maratiaya. Waqala Musa Rabbana innaka atayta Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Napitero o Musa, kadna nami mataanas ka na bigyan ka so Firaun gusto mga uluan ko pagtaon yan sa parahiyasan gumanga tamo ko kawiyag-wiyag ko dunia. Kadna nami, kagiya mapapakasilairan sa mga manusia puun kulalan ka. Kadna nami, na ilangang ka sa mga tamukiran, gupakatagasang ka sa mga pusuiran, kadisiran perat yaya taman sadiran kasandengan susik sa amalipudus. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Pitero wallah asab na ratiari masupang nini wadua na paginun tulang kano gudini kedege sulala nusirana da mga malangiran. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Napiakari pagami sa mga muriya tao Israel ko kaludan. Na siya lubasiran o Firaun agu sa mga tantara iyan sa kapangakwala agu kapangarasi. Taman sa kagi rautan skanya no kalid na miyat tero iyan. Piarat yaya ko amataan na ya. Ada atuhan na inunta so piarat yaya skanya no mga muriya tao Israel. Gusakan na padkumim babayuran tangko Allah. Al-ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Piteroon, inua iman tubuhi ka peratiayang ka, asab na rasumyang kakaguni, gumya beloy ka apad kumya maminasa. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Nasa alungan ay nasabot namis ka sa subu sulawas ka, kaang kamabalo ya tanda ataw o pagkasalunor ka, na mataan na madakal ko mga manusia aso mga tanda amin na titu apakalilipataniran. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na saben-saben arapia ka pagi ngedemi sumanga muria tau Israel ku pagi ngedena mapia. Gurinis kina misiran sama ngapipia. Nada siran surang-surang taman ko kaya pa kau makirano katao. Mata na sukadna nakana kukumnian siran sa alungan na kiyama kudairan pagayunayuni. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Na ubaka sesangka ko ini turun namir kaya Muhammad na isingka sa pupumanga di ko kita bamiyaw na anaka saben-saben aramia kau marka subnara puun ku kadnan ka na ubaka mabaloy padkop ke kadua-duaan. Wala takunanna minal ladhina kadzabu bi ayati Allahi fatakuna minal khasirin. Guuba ka mabaloy padkusirana pia kambu kagiran sumanga ayat wallah. Kam mabaloy ka apad kumyang alulugi. Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun. Mata nasiran na miyatang kedkiran so katuruukad na naka na disiran peratiaya. Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul adhab al-alim. Api apan makau makiran sulang wanu tanda taman sadiiran kasan dengan susiksa amali pedes. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Na ino ada amia adna peging de miaratiaya ko kia ilaya iran ko siksa na mia kanggiru na guna so paratiaya niyan arwar ko pagtau Yunus na kagi amaratiaya siran na piyuka samikiran so siksa akapakarundan ko kawiya-wiya ku dunia na piyaka sawitami siran ko kapagintaw taman ko waktu o kapatay. Walau syaa rabbuka laamana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Na ukabaya ukadnan ka na mataan na makaparatiaya so tau ko lupa sa tanan siran langon. Bengka ketegel semanga manusia taman sama beluy sira namia maratiaya. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idznillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun. Na di paarano beraniawa so kapaka paratiaya nian inunta o sabab sa idin wallah na isenggenian susiksa kusiran ada mga sabutiran. Qul yanzuru madha fis samawati wal ard wa ma tughni al ayat wan nudhur an qaumin la yu'minun. Terwangka apa mimikiran niyo sumata tagu ku mga langit tagu sulupa na di pekang gaya guna sumanga ayat gusu pepemaka ikhtiar ku pagtawa di pemaratiaya. Fahal yantadhiruna illa mithla ayyamil ladhina khalaw min qablihim qul fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin. Na beed na pnayaw niran arwar ko lagi du mga gawi o sirana miyanga ipos kumyaw na aniran terwangka. Ananayaw kano kamataan nasakan na pediwa pedkuk kinanayaw. Thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alayna nunjil mu'minin. Oriania napsebet nami sumanga subuh miya gusumya maratiaya lagi daya akabenar kami akasabtami kumya maratiaya. Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah walakin a'budu allaha alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minin. Terwangka
Hei mga manusia, ubakanu sesangka ko okitakan, na dia kan suwatan sugi ini suwatan asala kau ku Allah, na ugi na ayap suwatan ko naswallah, asup tengang kumangan yawaniyo, gu ini sugura kena mabelu ya kuwapid kumia maratiaya. Wa an aqim wajhaka lid-din hanifan wa la takunanna minal musyrikin. Gupi terurakan napakaan tapangka suhedep ka ku kita makau untol. Gudi ka tepi ko mga pananaku to. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Guding ka penung genu ya asala kau ku Allah sudir ka peka umpia gudir ka peka binasa. Na unggulau laangka na mataanas ka sa mauto na pad ko mga derwaka. Wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa yuridka bi khairin fala radda li fadlihi يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Na usugati ka wala samurala na da apaka sonar war kanian na upakaan tapi kanian samapia na da apakaran ko gagaunian isugatian utuku tawa kabayaian ku mga uripenian nas kanian sumana pia makalimuun. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. Terwangka, hei mga manusia, sabenara miya kau markano subnara pun ko kadna niyo, na sadin sa tawa kumedeg ko untol, na keturo sarak buo ginawanian, na sadin sa tawa sumilay, na pekasilay sa si ibu pekatanar kanian, na kenaabakan urakan pakia akoon. Wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Naunuting kasui pergilah mereka, gupentang ka, taman sa kumukum swallah, kas kanian itaral biya mapia kumanga kukuman.